Komo hende, nos a pasa den kosnan ku por benta nos abou. Anos ta determiná si nos kier keda bou òf nos ta lanta i sigui lucha pa bira e mihor vershon di nos mes. Den e kaso aki di Ricky, e ta un hóben ku a eskohé di lanta bèk i traha pa logra tur su metanan. E no a laga bida di su mayornan afektá su desishon ni su rumbo. Tin biaha nos deseonan no ta ser kumplí dor ku bida tin otro plannan pa nos. Komo yu, su deseo tabata pa lanta banda di su mayornan, pero sirkunstansianan a hasi esaki difísil. Den e historia aki lo bo ser a konosí mas di serka ku Ricky i tambe lo bo tende ki eksperiensia tabata ku mayornan ambulante i kon esaki a form'é den e persona ke ta awe. Ricky Hodge. Mi wela a fayesé. Mi wela ta un pilar mi ta kere di mi mama su bida. Anto mi ta kere mi wela lo a hib'el ku nel despues di dos siman ku mi wela a fayesé. E nan a para mi mundo a para un rato pasobra esei ta ta algo ku realmente mi ta ta ke pa biba ku mi mama ora mi a ke hopi bon mi a bisa por fin mi tin mi mama ya mi mama no ta ta tei mas i e ora ei ta un momento dificil pa mi dificil hopi hende ta wak reki ta smile sin sa kiko tin patras mi smile.